Job lekhabu bung 14. Jobin dam sung hun tawite sung rinumzie an zawt. Mihriemin a nei taphawt chu ni sawt naw te a ding buoina a sip a nih. Par angin a hung suok a, a vui hlak, hlim angin a tlan a, a um zing ngai nawh. Mihriem chuong ang mi chunga chun i mit i mengin, nangma le rorelnaa chun i mi ṭhuoi a ni maw? Tuin am thil inthieng nawa inthokin thil inthieng la suok thei a ta? A nihai chu ruot a na, a thla ni zathai khawm chu nangma kuoma a um ti hmuin, nang chun a fe pei thei nawna dingin a ramrihai chu i khang ta a. A chawl theina dingin ama nghatsan rawh. Inthlawfa anga a hunbi chu a suktling hmakhat chun, beiseina thinga a um a, phur khawmin inter nawk a tih. Chun a kau innohai chu vui naw ni. A zung chu hnuoia chun hung tar sien khawm, a kung chu lei hnuoia chun thi sien khawm, tui rim inhnikna lei chun la hung inder ta, thil phun angin a zarhai hung inbuk suok a tih. Nisienlakhawm mihriem chu a thi a, a riral ta a, a nih, mihriem chun a thlarau an thla a, khawlai am a um ta leh? Tuihai chu dila inthoka an inrel a, vadung chu a hung kang a, a hung ṭawl angin, chuong anga chun mihriem chu a zal a, a tho nawk ta nawh. Vanhai chu a um naw hnung khawma tho ta naw ni hai a, an ina a inthok chun kei tho ni bawk naw ni hai. Aw Seol-a chun mi lo thup ta ni la chu, i lungsennaa fe hmang hmakhat chu inrukin mi lo kawl i ta, hun bik mi ruot pekin i mi hriet zing ding bah. Mi a thi chun a hring nawk ding am a nih? Ka nihai po po chu nghak ka tih. Insuoa ka umna chu a hung tlung hmakhat chun, nangin mi hung ko i ta, keiin lo dawn ka ti che. I kuthai sinthaw chu ditna i nei ding annawm. Amiruokchu tuhin nang chun ka kalchawihai i tiemin, ka suolna chu i enthlak zing annawm a nih? Ka bawsietna chu i pa khitkhum a na, nangin ka khawlona chu i ṭhui khawm a, mathei lovin tlang chu chimin tep lo hung ning a ta, lungpui khawm chu a hmuna inthoka sawn ning a tih. Tuihai chun lunghai chu an hrut hek a, tui inkhawmhai chun hnuoia pil chu an len hmang a. Chun nang chun mihriem beiseina chu i sukbo a, ama chu kumkhuoin i hne a, ama chu a fe hmang ta a, a hmel put chu i thleng a, i tir hmang ta a. A naupasalhai chun an hung chawimawi a, ama chun a hriet naw a, chun sie hnuoi an hung ni a, a hriet chuong bawk nawh. Amiruokchu a tisa chun a chunga chun natna a nei a, chun a lungril chu a sunga chun an rum bawk a, tiin. Job lekhabu bung 15. Eliphazin Job a kawk. Chun Eliphaz Teman mi chun a dawn a, a hril ta a. Mi var chun hrietna tep lo mei meia inthoka dawnna siemin a phing chu khawsak thliin a suksip ding am a nih? Hohlimna hmang tlak lo mei mei le chun am a nih? Annawleh ṭawng thil ṭha thawna thei si lohai le chun a hril ding am a nih? A nih, ṭitna chu i sie hmang ta a, Pathien hmaa ṭawngṭaina chu i suktlawm a, i khawlona chun i bau chu an chuktir si a, mi vervekhai lei chu i thlang lem ta a nih. Kei ni lovin nanga ṭawngbau ngei chun thiem naw an changtir che a, a nih, i hmurhai ngei chun maw an phur che a nih. Nang chu mihriem laia pieng hmasa tak am i nih? Annawleh tlanghai um hmain nang chu lak suok i ni ta am a nih? Pathien thurawn ruok chu i hriet ta hlak am a nih? Varna chu nangmaa chun i ip hlak am a nih? Kan hriet naw ieng am i hriet a, keinia um lo hi ieng am i hriet bik a? Ei kuomahai hin lu inṭuk, mi upa tak tak, i pa neka nasa taka upa ve ve an um a, Pathien hnemnahai che le thu i kuoma zainem taka a hung thaw hi i ta dingin a chin taluo a ni maw? Iengdinga i lungrilin a phum hmang che am a na? I mithai chu iengdinga a hung inlir el am a na? I lungril chu Pathien do zawngin i inhertir a, chuong ang thuhai chu i baua inthokin insuoktir el chu. Mihriem chu inthieng dingin ieng am a na? Nuhmeiin a nei chu fel dingin ieng am a nei leh? Ngai ta, A mi inthienghai chunga chun ringna ân nghat naw a, a nih, a vânhai khawm chu a mithmua chun an thieng naw a nih. Mi khawlona tui anga dawntu chu tirdak a va umin a va porche zuol awm de. Thil ka hmu chu hrilfieng ka ti che a, mi lo ngaithla rawh. Mi varin an pahaia inthawka an lo hril an ip ngai nawh. Chuong mihai kuoma chun ram chu pêk a na, anni lai ram dang mi an fe ve nawh. Mi rilo chu a dam sung chun natna tuorin a um a, nersawrtuhai ta dinga kumhai ni zat siekhawla a um sung chun inlauna rihai chu a naa chun a châm a, hausak lai khawm suksetu chu a chungah hung tlung a tih. Inthima inthawk chun hung kîr dingin ân ring naw a, kâwlhnâm chu a nghâk zing a. Khawlai am a um a tiin bu zawngin an vâk an vâk a, inthimna ni chu a kuta chun an pei zing a nih ti a hriet a. Rimsikna le lungngainahai chun ama a sukṭi a, lal indo dinga inzosa hiu angin ama chu an inhuol a. Pathien chunga a kut ân let lei le, iengkim thaw thei chunga chapo taka a khawsak leiin, ama chunga chun kawmaw takin a tlân a, a phaw laipawng sa tak le chun. A thauna chun a hmai chu ân khum a, a dim nêmna chun thau ân chûr a. Khawpui rausan hnunga chun a um a, mi hluo nawnahai, chuong hmun hnawk sie khawm ni el dinghaia chun. Hung hausa naw ni a, a thil neihai chu um zing bawk naw nih. An ra suokhai chu hnuoia kîr thla bawk naw nih. Inthima inthawk chun fe suok naw ni a, a kauhai chu mei chun hung sukṭawl a ta, a baua thuok chun ama chu fe hmang a tih. Ama inhlemin teplo thil chu ring naw raw se. Teplo chu ama thlungna ding a ni si a, a hun tling hmain tling tla tâng a ta, a kau chu hring naw nih. Grep hrui angin grep ra hmin naw chu thin tlang a ta, olive thing angin a par chu sukṭil a tih. Pathien ngaisak naw pawl chu an hrût ding a ni si a, thamrukna puon inhai chu meiin kâng hmang a tih. Suksuolna chu an vawng a, khawlona chu an nei hlak a, an phing chu lêmna a buotsai hlak, tiin. Job lekhabu bung 16. Jobin ruolhai thilthawhai chunga a nuor thusim an zawt. Chun Job chun a dawn a, a hril ta a, Chuong thilhai tam tak chu ka hriet ta a, thlamuongtu nghawk um in ni vawng a nih. Teplo thuhai chu tawp an nei ding am a nih? Annawleh dawn dingin iengin am a suktho che a? In ṭawng ang bawkin kei khawm ka ṭawng thei a, ka ngirhmunah ngir inla, in chunga thuhai chu vur khawm thei ka ti ta, in chungah ka lu thin el thei ka tih. Amiruokchu ka bauin sukhrat a ti che a, ka hmura lunghnêmna chun in lungngaina chu suknêp a tih. Thu chu hril lang khawm ka lungngaina chu a nêp chuong naw a, ka to fan fan a. Ieng am ka sawl dampui a? Amiruokchu tuhin a mi sukrimsitu hin ka ruolhai po po chu a min pawlsertir zo vawng an ta. Ka taksa chu chiernain a suksip a, chu chu a mi hektuhai an nih. Chun ka derdepna chu ka chungah a tho a, ka hmaisan ngeiah a mi kawk a. A lungsenin a mi keithlir a, a mi hrem ta a. Ka chunga chun a ha a mi rawt khum a, ka hmelma chun ka chungah a mit sir a suk ngei a. Ka chungah an bau an mi kak khum a, hmusit takin ka biengah an mi ben a. Ka chunga chun anni chu an pung khawm a. Pathien chun Pathien ngaisak nawhai kuoma chun a mi pek suok a, mi rilohai kutahai chun a mi pei lut ta a. Sawl damin ka um a, ama chun a mi keithlir neng a. A nih, ka ringah a mi man a, innawi nengin a mi pei ta a. Ama inchikna dinga chun a mi sie ta bawk a. A thal kaptuhai chun ka velin an min huol a, a kalhai chu an sun khawi a. A hla hrim hrim naw a, ka mit chu hnuoi chungah a bun thlak a, a hlawp hlawpin a mi kei nawi a, mi hrat angin ka chunga chun a mi chil thluk ta a. Ka vun chunga dingin saipuon ka ṭhui a, ka ki chu pilvutah ka sukbal ta a. Ka hmai chu ṭapnain a hung sen a, ka mit reiahai chun thina hlim chu a um a, ka kutahai chun nunrâwngna a um naw a, ka ṭawngṭaina chu ân thing a. Aw leihnuoi, ka thisen chu inkhum naw la, ka ṭapna chun châwlhmun nei naw raw se. Ngai ta, tukhawm hin ka hrietpuina chu vânah a um a, ka ta dinga hre zingtu chu chungtienga um a nih. Ka ruolhai chun an mi nuisan a, nisienlakhawm ka mit chun Pathien kuoma mitthli ân surtir a nih. Ama chun mihriem nau thuneina chu Pathien kuoma ṭan ta ve sien chu aw. Miin a vênghai a ṭan ang chun, kum tlâwmte a hung bo pha chun lampui ka kîr nawk nawna dinga chun ka fe âwm si a. Job lekhabu bung 17. Ka thlarau chu a kawidar a, ka nihai chu a hung bo ta a. Thlân chu keia ta dingin inzo sa a nih. Mathei lovin ka kuoma hin nuisantuhai an um a, an suklungsennaa chun ka mit chu a châm zing a nih. Tuhin intiemna siem la, nangma chu ring tlat ngamna mi siempêk rawh. Chutaka chun tuom kuthai mi benpui ding an um a, an lungril chu nangin hrietnaa inthawkin i thup pêk si a. Chuleiin nangin anni chu chawimawi naw ti nih. Lawmman leia a ruolhai hrilse chu a nauhai mithai ngei khawm chu la hlawsam a tih. Ama chun mihai nuizatburah a mi siem a, mi chilsâk khum ka hung ni ta a. Lungngaina leiin ka mit khawm a hung inthim a, ka taksa bunghai po po khawm chu hlim ang an nih. Mi ṭha chun hi hi mak tieng a ta, mi pawi tawk lo chu Pathien ngaisak lo chunga insukthatho a tih. Mi fel chun a lampui chu chel zing a ta, kut thienghlim neitu chu hung hrât deu deu a tih. Amiruokchu in rêngin tuhin hung ro, nangni lai mi var ka hmu thei si naw a. Ka nihai chu a liem a, ka thiltumhai chu a hung se a, ka lungril ngaituhai ngei chu zân chu sûnah an inchangtir a. Var chun inthim a hnai tah, an ti a. Seol chu ka in angin ka en a, inthimna chun ka ṭhunghmun chu ka rem a. Vân sam kuoma chun ka pa i nih ka ti a, lung kuoma chun ka nu le ka farnu i nih ka ti bawk a. Ka beiseina chu khawlai am ni tâng a ta, ka beiseina chu tuin am hmu tâng a ta? Seol kawt bulahai chun fe thlâng a ta, pilvuta châwlhmun khat tâng kan tih, tiin. Job lekhabu bung 18. Bildadin mi rilo chan a hril. Chun Bildad Suhi mi chun a dawn a, a hril ta a. Thuhaia hin ieng chen am remchang chu indap ding a na? Ngaituo la, chu hnunga chun thu hril kan tih. Iengdinga ramsahai anga ngaia kan um a, i mithmua hin intlaw hung nim kan na? Nang le nang i lunginsenna insukpukkawi hi. Hnuoi chu nangma ta dingin mâksan a ni ding am a nih? Annawleh, lungpui chu a hmuna inthawka sawnhmang a ni ding am a nih? A nih, mi rilohai varna chu sukthim ni ngei a ta, a meisi khawm chu de ta naw nih. A puon ina var chu inthim a ta, a khawnvar chu ama chunga chun her hlum nîng a tih. Chun a hrâtna kalchawihai chu suktawi nîng a ta, ama thurâwn ngei chun ama chu pei thlâng a tih. Ama kehai ngei chu chun lena chun a âwk a, chang chunga chun a fe si a, chang ngul chun a keringa a man a. Chang chun ama chu âwk a tih. A val chu a ta ding chun hnuoia thup a na, a chang chu ama ta ding chun lampuia chun kam a nih. Kil tina chun ṭiumnahai chun ama sukṭieng a ta, a kekhawnghai sir peiin hnawt a tih. A hrâtna chu ṭâm sawl a ta, a sira chun sietna chu inzo sa zingin um a tih. A taksa penghai chu fa zo vawng a ta. A nih, thina nau lutir chun a penghai chu fa zo vawng a tih. A himna puon ina inthawk chun kei suok nîng a ta, ṭiumnahai lal kuoma chun hung ṭhuoi suok ni bawk a tih. A puon ina chun ama mi ni ngai hlek lo chu chêng a ta, a chêngna hmuna chun meitawk lunghai thedarin um a tih. A hnuoi tieng chun a zunghai chu ṭawl a ta, a chung tieng chun a kauhai chu vui bawk a tih. Ama hriet zingna chu hnuoi chunga inthawkin bohmang a ta, kawtthlera khawm chun hming hrim nei naw nih. Vara inthawkin inthimah hnawthmang nîng a ta, khawvela inthawka hnawt suok ni bawk a tih. Naupasal amanih, tupa amanih khawm a mihai lai chun nei naw ni a, an zinnaahai khawm chun iengkhawm nei bawk naw nih. Ama hnunga hung umhai chun a dam sûng chu mak hung tieng an ta, a hmaa mihai chu sukṭita an lo um ta ang el khan. Mathei lovin mi fel lohai chêngna chu chuong ang chu a ni hlak. Pathien hre naw mi umna hmun chu hieng ang hi a ni hlak, tiin. Job lekhabu bung 19. Jobin Pathienin indik taka hung rêl dingin a ring. Chun Job chun a dawn a, a hril ta a, Ieng chen am ka thla chu insuklauvin thuhai chun in mi dêng thluk ding a na? Hieng vawi 10 rau hi in mi kâwk ta a, ngar taka in mi thaw hi in inzak naw a ni maw? Ka lo suksuol ta ngei a ni chun chu, ka suksuolna chu keimaa chun um zing el a ta. Keia chunga nangni inchawimawi in ni a, ka debumna keia chunga zawng suok in ni chun, Pathien chun ka chungthuah tuhin a mi peithlak ta a, a lien chun a mi inkhum ta hre a ro. Ngai ta u, pâwngnêkna tiin ka khêk a, nisienlakhawm ngaiin ka um naw a, ṭhangpuina dingin ka khêk a, nisienlakhawm rorêlna dik a um si naw a, ka suok thei nawna dingin ka lampui chu ân hun a. Ka lampuiahai chun inthimna chu a sie ta a nih. Ka lua inthawk chun ka lallukhum chu la hmangin ka ropuina chu a mi hlip pêk ta a ni hi. Kil tina chun a mi hung suksie ta, chuongchun kei chu ka fe liem ta a, ka beiseina khawm chu thing ang elin a phir thluk ta a. A lungsenna chu ka chungah a sukchawk a, a hmêlma pakhat ang chun a mi ngai ta a. A sipaihai chu an hung khâwm a, keima tieng lampui an hung siem a, ka puon in vêlin ṭhanghmun an khuor a, ka unauhai chu keimaa inthawka hla takah a sie a, ka hmêlhriethai hlak chu keia chungah an inthuruol a, ka laibunghai hlakin an mi nghatsan a, ka ruolpâwl ngeihai hlakin an mi theinghil ta bawk a. Ka ina chênghai le ka nuhmei umpuihai hlakin mikhuolah an mi ngai a, an mithmua chun mikhuol el ka lo na. Ka siehlaw chu ka ko a, a mi dawn hrim hrim naw a, ama chu bau ṭhaa ka ngen a lo ṭul ta lem a, ka thuok chu ka nuhmei chun a theida a, ka nu nauhai kuoma ka hnina chu nghawk um a lo ni ta a. Naupanghai khawm chun an mi hmusit a, ka tho leh an mi hrilsiet a, ka ruolbulhai po po hlak chun an mi pâwl ser a, ka hmangai takhai khawm chu ka chungah an hel a, ka vun le ka tisa hi ka ruoa chun a kawp ringawt a, ka la dam ṭawk ṭawk a. Aw nangni ka ruolhai, mi lunginsiet ro, mi lunginsiet ro. Pathien kut chun a mi hung tâwk ta si a, Pathien angel chun iengdinga in mi hrem a, ka tisaa hin lungawi tâwk lo am in ni a? Aw ka thuhai hi tuhin ziekin um sien, aw lekhabua chun ziek tlatin um hai sien chu aw. Thîr le sun kawlawm chun lungpuia chun kumkhuoa dingin kerin um hai sien chu aw. Ka tlantu chu a hring a nih ti ka hriet a, a tâwpa chun hnuoi chunga hin la ngîr ngei a tih. Ka vun chena sukhmang a ni hnung khawm chun, ka taksa ngei khawm chun Pathien chu la hmûng ka tih. Ama chu ka ta ding ngeiin hmu tâng ka ta, ka mithai chun en a ta, mi dang chu en naw nih. Ka lungril chu ka sûnga chun ân tui ral a. Iengtin am ama chu sukrimsie ngei ti aw? Amaa chun hi thil bul chu hmu suok a nih in ti chun, kâwlhnâm chu ṭi ro, lungsenna chun kâwlhnâma hremnahai chu a hung lâk suok hlak si a, rorêlna chu a um ti in hriet theina dingin, tiin. Job lekhabu bung 20. Zopharin mi rilo thu a hril. Chun Zophar Naamath mi chun a dawn a, a hril ta a. Ka ngaituonahai chun dawnna a mi pêk leiin inhmaw takin ka dawn a. kâwkna inzakum chu ka lo hriet ta a, ka hrietthiemna thlarau chun a mi hung dawn ta a nih. Tienlaia inthawkin hi thil hi i hriet naw a ni maw? Mihriem chu hnuoi chunga sie an nia inthawk ta, mi rilohai hnena chu a tawi hlak a, Pathien ngaisak lohai hlimna khawm chu mitkhap kâr chau a ni hlak ti hi. A ṭhatna chu vân tawngin in tieng sien khawm, a lu chun sûmhai tawng sienla khawm, ama êk ang el chun la hung bohmang ngei a ta, ama lo hmu hlaktuhai chun khawlam a um ta a, tieng an tih. Mang ang elin vuong hmang a ta, hmu ruol ni ta naw ni a nih. Zâna mitthlaa thil hmuhai ang el chun hnawt hmang ni tâng a tih. Mit ama lo hmu ta hlak khawm chun hmu ta naw ni a, ama hmun khawm chu hmu ta ngai hrim hrim naw ni. A thlahai chun mi rimsihai ditsakna chu zawng tâng an ta, a kuthai chun a hausakna chu pe kîr tâng a tih. A ruhai chu a tleirawlnaa sip a na, nisienlakhawm ama le pilvuta chun zâl tâng a tih. Rietlona chu a bauah thlum sien khawm, a lei hnuoia chun thup hlak sienla khawm, hla zingin insuoktir hlek loin, a bau sûnga chun kawl zing ta sienla khawm, a bu chu a phing sûnga chun la hung inlet a ta, a sûnga chun rûl tuor kha tak a nih. Hausaknahai a lem ta chu hung luok suok nawk a ta, Pathien chun a phing sûnga inthawkin hung pei suok a tih. Rûl tuor chu fawp a ta, rûl ril tuor chun ama chu sukhlum a tih. Vadunghai chu en ta ngai naw ni a, bawngnen tui khal le khuoizua tuiluonghai chu a sininrimna ra chu pe kîr a ta, fa naw ni. Thil a nei ang hu chun ama chu hlim naw ni. Mi rimsihai chu a nghatsanin a nêksâwr a, in dâm chu a pawng lâk a, ama bâwl naw khawm. A duâm hlea chu iengkhawm a nei chuong bawk naw a, a lâwmna tak thil chu hmu bawk naw ni. A fâk zo naw dinga hla hrim a nei naw a, chuleiin a hausakna chun dai sawt naw ni. A hausat vâng lai chun buoinain sip a ta, mi rimsihai kut chu a chungah hung tlung a tih. A phing chu suksip ding a ni phing le, Pathien chun a lungsen ṭiumna chu a chungah bûk a ta, a fâk lai chun a chungah a sûrin sûr a tih. Thîr hriemhreia inthawkin tlân sîng a ta, dârsen thalngul chun ama chu kâp thleng a tih. A hnuk dawk a, a taksaa inthawk chun a hung suok a, a nih, a hmawr zum tle chu a mitkhaa inthawkin a hung suok a, ṭiumhai chu ama chunga chun a tla a nih. Inthimna po po chu a rohai dingin sie khawl a na, mut lo mei chu kâng hmang a ta, a puon ina mâksana la umhai khawm chu kâng hmang a tih. Vânhai chun a suolnahai chu sukhlang a ta, hnuoi chu ama do ding chun tho a tih. A hausakna chun ama mâksan a ta, a lungsen nia chun a thuomhnawhai chu luong hmang a tih. Hi hi Pathiena inthawka mi rilo chan chu a nih. Pathienin a ro chan dinga a ruot pêk chu, tiin. Job lekhabu bung 21. Jobin mi rilohai hlawtlingna thu a hril. Chun Job chun a dawn a, Ka ṭawng hi ngun takin lo ngai unla, hi hi in inhnêmna chu ni raw se. Mi phal unla, kei khawma thu hril vêng ka tih. Thu ka hril zo hnung chun in nui de ti niu. Ka chungthua chun ka chîrna hi mihriem chung am a nih? Iengdingin am lunginrawm lovin um ka ta? Mi en unla, mak ti unla, in kutin in bau chu hup el ro. A sukbuoiin ka um ti ka hmu chun, ṭitna chun ka tisa hi a man hlak. Iengtiziea mi rilo chu hringa hung tarin thilthawtheina an hung nei am a na? An thlahai chu anni mithmu ngeia chun tung ding an na, an chi thlahai an mithmu ngeia tung ding an nih. An inhai chu ṭitnaa inthawkin a him a, Pathien hmawl khawm chu an chungah a um bawk a. An bâwngchalhai chun chi an thla a, an ching ngai naw a, an bâwngpuihai chun te an nei a, te an insiet ngai nawh. An nauhai chu berâm ruol angin an tir suok a, an nauhai chu an lâm a, ṭingṭang le khuongte le hla an sak a, theihleria chun an hlim bawk a. An hunhai chu neinung takin an hmang a, thlamuong takin Seola chun an fe thla ta a. Pathien kuoma chun, Keini a inthawkin fe hmang rawh, i lampuihai hriet chu kan châk naw a nih, an la ti ta rawp a. Iengkim thaw thei chu tu am a ni leh, a rawng ei bawl ding chu? A kuoma ei ṭawngṭaiin ieng am ṭhahnemna hmu ei ta, tiin. En ta u, an hausakna chu an kutah a um naw a. Mi rilo. En ta u, an hausakna chu an kutah a um naw a. Mi rilo thurawn chu keimaa inthawka hla taka chun a um a nih. Mi rilohai khawnvar chu ieng anga her hlum rawpin am a um a, an sietna khawm chu ieng angin am a hung rawp a. Pathien khawm chun a lung a sen chun lungngainahai a pek tawl a, thli hmaa bupawl ang el an na, busi thliin a len hmang hlak ang chu an nih. Pathien chun a thlahai ta dingin khawlona chu a khawl khawm a, a khawl khawm in ta, an hriet theina dingin an chunga ngei chun thung ni raw se. An mithai chun an sietna ngei chu hmu sienla, iengkim thaw thei lungsenna ngei chu indawntirin um raw hai se. An hnunga chun an inhai chu iengdingin am ning a ta, an thlahai ni zat chu a laia sat thlak a ni huna chun, miin Pathien chu hrietthiemna an chuktir ding am a nih? Mi lienhai chunga chun ro a rel si a. Mi chu a hrat lai takin a thi a, to ṭawk ṭawk le sawl dam rawng rawnga umin, a taksa chu thauvin a sip a, a ruhai chu thlinin a sip bawk a. Mi dang chu lungngai takin a thi a, thil ṭha hrim intem lovin, pilvuta chun ang khat charin an zal ve ve a, a ngehai chun an khum a. Ngai ta u, in ngaituohai ka hriet de. Keima chunga indik naw taka in ngaituona remruotnahai le chun, lal nau in chu khawla am a na, mi rilo umna puon in chu khawla am a na in ti si a. Lampuia mi inlawnhai chu an indawn naw am a nih? An inchiknahai chu in hriet naw am a nih? Mi suol chu suksietna nia dinga khek a na, lungsenna nia chun ṭhuoi hmangin an um ding a nih. Tuin am a lampui chu a hmaisana chun hrilfing a ta, a thil lo thaw tahai chu tuin am thung pek a ta? Thlana chun ama chu phum hmang la ning a ta, thlan in chunga chun la nghak an tih. Varum piltlanghai chu ama ta dingin inhnik a ta, mi po po chun ama hnung chu zui an tih. A hmaa mi tiem seng lo lo um tahai ang khan. An leh iengtin am tep lo chu mi thlamuon in ta, in mi dawnnahaia chun khel ngawt naw chu iengkhawm a um nawh, tiin.